Kardom kadu kawe nili video nang kelang dan wer tuman an sitami pinya bangke nili seleng api kethak patang et pen kerot pon pom kerot le nang lang dan ignon aseleng bang lang mi malang no mamo comment section nang pi iktha non bangke nili ahon kerot lo ngase kecheng ban ki juda videos bang nang lang dun ikthor non nili thek thi pin lang sitame patang detlo odun padong padang de lang nili phanga mosa hai lege thak charli non seleng ke apak thi ong tangon ede ji pu bang tanang tham lo sitame nili ke thak ang tung ong amasi seleng bhari siran tan lo par bang ke pak pli do la pak pli sitame nili nang paklang pon ikpo non bang ke aseleng lang misen palatang te like comment la pen share ik vek tha subscribe ik vek tha subscribe re la tum nili pak pli am do ke thak la sim la pak pli sitami nili nang paklang pon ik po non bang ke la hen lo seleng bang ke pak pli lo thek thi pin nang ka bor i ong si ke pat tang lo jon te me yang thek thi so seleng ke thak son si tang ma pu non bang ke kethak cheng of seleng abang lo lake la bang kethak cheng lo adun thuke la hen lo tang det pe ang par ke la lo non bang ke la patang det pe ang par bang ke la ke non ki jut si pini ke rot hedi lo so polo la bang ke par bang ke nili kethak cheng bang ke amang ta bahari jo manya hon jeng ni si ke jor ma hedi ke non bang ke la bang ke jeng lo asu jeng ke jor masi bi heglo la sita la som ajar sita me thek thi ong mani lila si tu rong lo la pen me lai le dalo la bangke ke athing pi rong ma ke la pen la pak ni sita me lai lo sita me la avo bang ke la thek thi ong mani lila som si tu rong lo la dar bang som ke li dalo pachi bilek lo ke tur bang te si vet avo si ke tur li polo thek thi ong ma si la som tu rong lo la beng pli lo pak pli lo seleng don abang bi thik hom thip thek the lo pinya videos bang ke la an vet lo